Fasalo tipramo tha TWF ni adongjok songjire ni thanao khobjak Bwtharmani ship kamio thangai. Thwi thangjak Ajitno Bwsajwk songbai kok salaikya tei nukhungni borok bai kaham hamya koklam salaikya. Thwi thangjak Ajitno no bwtharnai bihik Rita Deborma khoroksa bwrwi wngtwtwi hasti tiprasa dofani bwrwirokni mwkhang Sakha dofani bwrwirokno lachirwkha hwnwi sejawi Sakha TWF bodol. Belaikai kha khambo belaikai kha nangmani kok tai wansu phaike jeng buri ingui belaikai no lablasi oba haikaisa kotorma gotona ngai thangnai 31 tarik ni horo chini takho Ajitno Deborma o jeng tabo brok ni nogono phaija bini sakni hitje tai kumni chalabai chasmai tangoi bono Bwtharmani abo chini burini samajo belai khaino selang masisa belai khaino jeng selangu tai joliu karon obo chini burini samaj no chini society no belai khaino hamiau khiklaisibka obo hai buri bo jeng asuk torkha waisapana busaino butharo rokni khnayako hamjaklaya sajaklaya angka sabni nukungo walaya tongba sabni nukungo walaya tong nukung kake ma walalayo ma hamlayo ma jolilayo haipano asuk saliano sali hange kaklaitan thangu tobo janjan busaino ke buthaiya hiaba jeng obono first time jeng chini tiprasani bisingo jeng nugu abni bagai jeng chini TWF central committee theke o takuk Ajitno Deborma je butharnai bini bihik tai bini bihik ni chasmai tongnai chela Bwsajwk Deborma no jeng phasi rinani ungthun hne jeng TWF ni central committee theke chini dabi naribo karon borok hai borok judi tini ke yogui thangka hangkai abo belaikai kolongkor ungui thangnai ulni bobisata chini next generation dok abono swrwngnai teibo obo hai goto nangnai karon borok yogui thangka bala borok kunung liya bala hne teibo porboti borok rok teibo abo swrungri teibo obo hai samung khlai toknai khlainai aboni bagai jeng chini TWF central committee theke jeng abono phasi order sanai jeng ko thana hin tongo jeng PS bo thangnai jiraine PS thangai jeng aro ayu sabo bobo hai bo case sika jeng abono kisa nai leinai jeng chini thanao bo jeng okokno sanai jeng potu sasti tai phasi order dinani bagi bor khorong ni no chini dabi obono hambai belaikhino hambai chini media takukno hangkai jeng tino jaga phaisa koimani hangkai Bwtharmani kamini thanai 1 tarik no hunjena 1 tarik ngani sikangni horo chini takuk Ajitno Deborma bo NIT college ni security guard khainai bono bini bihik tei bobai chasmai tongnai chela abo khorokni milui jawabe bono butharka obono khnawi jeng kisai tingka tini phaimani hangkai obono jeng tini visit khaina ni phaimani o jaga jeng patya bin Bwsajwk khorokni bini takuk ke bini no bono je spot buthar kapro jeng naikha kokhayo busi belaikhno bkhao dukho nangman kokhaisi belaikhno bkhao dukho nangkha ebong loglogo belaikhno job jolikha tamni bagai himalaya obo সমগ্র চিনি গোটা ত্রিপুরানি Bwsajwk রকনি কাইসা লাচিমা সিংসা ঘটনা বখলাইকা হইছে जों नुगौ अनेक जागानो संसाराव अनेक प्रब्लेम जोंहायमोन किन्तु ओ जागातो जों नुखा ससियेल मिडियानि बिसिंथि बा बिनि ताखो बुखराव सालायमोन बिसिंथि बि नुखौ कोनो अबाय जामेला खालायमानि बुसाय जामेला खालायमानि बि जामेला खालायमानि जों नुग्याखौ किन्तु हायपानो माने बिहिक जेबाबे बिनुपुरो बेलायखेनो चालिया हइछि पृथ्वी साखाव अबाय घटना खुबुनि बिरलन खाना हाय मा दङ एबं चिन सोसाइटियाव तो अबाय घटना रक इंगाखौनो जों वानसु हइछि hangkai obono ching belaikhano condemn khlaio ese burini gota rajyoni burirok no obono chajagliya chini tiprasa dofani burirok obono chajagliya hangkai side by side jeng obono nainai je bono obo haikai asuk khaidungma singsa khlai bono Bwtharmani hangkai o butharnai rok jate kono motei excuse tongthung borok sasti manthung obono upojukto belai karak sasti borok manthung abo jeng dabi khlaio hangkai thaching wani buku chini working president TWF ni
आणि बुखुक मनिहा सामाहाय जों PS अब थानाय अबनि जों खुजा खुजि खायनाय आयु साबो थिके बिन केस डायरी फाइल खालायजाखाबो जों नायनाय तामके जों नायो बरनि बेलाय खेनो क्राक सास्तिं थु आर अब दृष्टान्तमूलक सास्ति जाते बरक मानथु कारण जोंनि ससाइटियाव अबाहाय घटना मोजांनि हायसो अब नों नांखांखाय बिहिक बुसायनो नों ठीक आसे हामजागि कायजाखनो कायसे सार्टेन टाइमाव थाङै नों हामजागलायङै फान मानु नगो गथालायङै फान मानु निन अपसन दंले नों कागलाय थांदि बा निने आलका चला गुबुन थाखाय नों हामजागलाय थानि बुसाय बिसालाय कागलाय थांदि किन्तु बरनो अबाहायके निश्चिन सबाब हप्ता खायनानि बा बुथारनानि अ बेलेखनो जालिया ब बेलेखनो जाया सामुखलायका जों बेलेखनो बनो कन्डेम फायनाय टोटाली जों बनो ब सास्ति मेसा पर्यन्त जिन बखाव खाकसाव मांगलाखनो आसा खालामबाय मेडामनि सिनेमा आं गीता देबबर्मा आं एमने तिप्रामथानि खरकसा वारियर्स सामुखायचा महाराजानि फलोवार्स ओमफ्राय आं गीता देबबर्मा